Sabi, paki-inform ang publiko, ano po sa nakapalaman duman over? Actually, day pa man ini po pwede maibalik niya to sa dating ah, I could speak for in behalf of my chairman si Councilor Sheila Dino. Day man po siya nag-atindir ngunyan kasi igwaman pong gada na pigasikaso ang pamilya. Ah, ah, ang Fermitrex po na sa muyang pinag-aprubaran, dayman itong before kan pandemic na na pamasahe. Ang samuyang pig-aprubaran na Fermitrex, ibinasi man giraray sa halangkaw man gilayon na produkto kan petrolyo. Pero at any time, pwede naman tapo ini maibaba ta base po sa samuyang public hearing kay banan po ang grupo kan mga parada kan bilog na operator kan banwaan ning kamalig sa tricycle sa sin drivers. Pinagkasaruran mi ang sarong Fermitrex na daiman tinda mapipirdi kaalangkaw pa man ang produkto kan petrolyo. Nag-uyon man po sinda na pag ini na ibaba man gilayon sa parehong figure kan petrolyo, na day na sinda masasakitan, automatic po na pagkaururunan mi na ibababa mi man gilayon ang Fermitrex na ngunya na ipigpasar mi. Iyan, oho. Duman ta siguro paano ang any idea kumpadre, de kaya ako ning graph sa information. Ano ang prevailing rate diyan? May ikadua, ano may limit pa sa pasahero kaya halangkaw so pigbabayadan kang kada pasahero over? Actually, based man po sa dating mga ordinansa, may limitasyon po kita sa mga pasahero. So, kung halimbawa, tulo lang po talaga ang dapat isakay kan lambang tricycle. During po kang samuyang public hearing, kay ba namin man po ang enforcer siyempre kang banwaan kan kamalig PNP sa pangenot po ni Police Major Aaron Liagas na talagang bawal po ang magsukpay na pasahero sa laog po kan tricycle. Kung ini madiskuido ang nagsurobrang mga pasahero, dayman po ini mako-cover po kang insurance kan sa tuyang tricycle. Taka ito paano nga grabe so kumbaga restrictions, pinaglimitaran yung capacity and kada tricycle sasagot naglangkaw o kan kada saro tanganing masagot. Opo. So kakulangan iyo ang prevailing pa kunyan tabi diyan kagawad pade. Actually so Fermitrex ta po day ko ngunyan po kapot pero rest assured Pading Pio, ipipm ko po sa imo ang napag-aprobora na Fermitrex sa lambang barangay. Halimbawa kang from the town proper going sa Bariw, pasiring man sa Palanog, iguana po iyan na Fermitrex sagkod sa pinakarayo sa Kutmon, sa Mayon unit, digdi sa Kabangan, so dyan sa may pasiring dyan sa may Sumlang Lake, sa barangay Sumlang, sa barangay kan Gapo, then digdi man po sa Banwaan kan Kamalig. So ipapadara ko po sa imo ang Fermitrex po na napag-aprubaran po sa Sanggunian. Pero in order that to be implemented, it should be 3 weeks ba na ilalaog sa publication sa local circulation kang region. Yan, Pero definitely kumpadre medyo hurababaan mo niya na nasa Fermitrex komparado sa prevailing na plating mo niyan kumpadre. Yes, opo. Mas ababa po ngunyan. Then kung igwa kitang saro lang na duwang pasahero ngunyan, pwede na po sila magkarga kitulo. Yan. Implemented naman po ang sa senior citizen at implemented naman po ang sa student fare. Upon approval kaya na panibagong Fermitrex tabi pa de. Yes, after the publications of the ordinance po. Opo. Tabi pa de.
O sige, salamat din Maray. Mabuhay ka mo dyan. Thank you so much sa information. Yeah, tadi, thank you kumpadre. very much man po, Pading Pio, sa oras na itinaw nindo. Salamat po sa informasyon na naipabot po nila ko sa Indo, lalo na po digdi sa Banuan kan Kamalig. Thank you very much po, Pading Pio. Thank you so much. Mga tugang si kumpadreng Rudy Liozala, kagawad kan Kamalig, manungod yan sa report ni kumpadreng Jimmy Nasalita. Definitely, medyo lower na po itong sunduman sa approved, okay, itong sa matrix na aaprubaran and maagi sa proseso. Pag maaprubaran ito, susog sa proseso, medyo hurababa na mo niyan komparado sa prevailing fare na pinagbabayadan kan mga pasaheros man dyan sa Kamalig sa tricycle. Diretso kita kan mga istorya. Ands, thanks for waiting. Go ahead na, Ands. Yes, maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, naging matrayumpo ang ginibong simulation exercise kan Albay Police Provincial Office o Albay PPO sa lawas kan Kapitolyo Provincial ni Albay na nakasentro ini sa kun ang didiribuhon kan mga otoridad kung in kaso may sitwasyon digdi sa probinsya kan Albay na kung sain nabadil o kaya assassinate an sarong political personality lalo na kung gobernadora. Ini ang pinanginota ni PPO PD Colonel Fernando Fernandez Jr. Kung sigun sa iya naginda ko man ang preparasyon ng damay kinaraman sa siring aktibidad asin na og masana nagin magayon na resulta ka ini katuwang mankain na section o division ka na sa indang komandansa. Sa ibong nalado, sinabi man ni Gobernador at ni Esther Grex Lagman na dakula ang magiging tabang kaini sa gobyerno provincial kan Albay asin sa manlain-lain na mga lugares dito sa Albay kung kaya pigahagad niya asin pigagyat niya ang Albay PPO na kung pwede i-cascade man ini sa mga lokal na police offices. Ini ang tutangkan pahayag ni Gobernador Lagman. It is clear that the province of Albay is in good hands. We do not take anything for granted in this province with respect to safety of people that need to serve without any fear that their lives will be in immediate danger. So, kasabang ko po, nakahinta sa talagang very well-conducted na CIMEX. Tapulong po ng mga bagay na pwede naman makakudan, mga estudyante, para naman sa pag-secure kasatuyang mga tao na nag-distribute sa tuya. Nagtaong nga sigurasyon si Kunanan na gigibuhon man ng dansin na mga kaya para maibaba man ang experience ng ini asin kahanda na ini sa mga lokal na mga municipal o kaya city offices o police offices hindi sa Toya province sa Albay. Nya si Simon Daso Binadil na gobernador. May miyembro sila sa Albay PPO na kunyari nag-orabra sa tapos dangan pinadil sa Rongganman iyo to so Tapos nangyari doon. nadakop tulusugan man. Ang senaryo duman sa Pio, may nagadanagan man. So ibang mga gunman nakadulag, kaya pagpahiling mas sa simulation exercise nila kung paano sa hot pursuit operation and nadakop man. So enot na grupo kan na mga suspect man tan. So ikatulong sitwasyon duman o senaryo, dari ang sitwasyon Libon Albay ang sitwasyon nila, may base duman o kaya may bigtataguan ang mga suspect. And nakasarado ini ang ginibukan na SWAT team kumbaga pigpasabog so pintuan na nakalak para maka-penetrate sinda duman and madakop so mga suspektado. Madalion pala sa simulation ano? Ayo. Pulido pati ang trabaho, ade. Oo. Medyo nabungog-bungog lang ako. Magayon sa pagka-picture naman kikunanan. Well. Di sige, magayon na yan at least ang komunidad na i-informa raman kan mga arog ka na sistema. O yung magaw nagsuruko tulos, madalion. Madalion yan eh. Oh. Arong ikot yaw na. Arong ikot yaw na, dalion. Aray, taday na tukhang. Ibang senaryo na ganito. Sige. Nagsabi sa Pio ang informasyon sa ginibong simulation exercise kay bahan ko sa Elver Asinman sa Angelica pati si Boy Ans Galero. Salamat sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial.
Ba, grabing effort ni PD Cunanan sa ki Governor Lagman PD, ang dami, grabe effort mo dami. That's good. Sige, that's good enough. Kumpadreng Jomar, kumusta man dyan sa First District? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, mahalaga ang buhay asin kung may pagkakataong kitang may mailigtas sa tuyang iligtas maging sisayman. Ini Pio, ang pinaka laog, gusto sabihin, pero mensahe na ipinaluwas mo yan, is Senior Fire Officer 4 Ronaldo Celestial, ang Deputy Fire Marshal kan Ciudad Catabaco. Ang sa iyang pahayag, ginibo niya sa flag raising ceremony ganyan, kasabay kan pag-anunsiyar na magkakaigwaning fire drill sa City Hall sa Marso 22. May koleksyon sa pag-obserbar kan bulan o Fire Prevention Month, kanya na bulan ng Marso. Sinabi ni Celestial na sa gigibuhon na fire drill, magkakaigwanin mga eksena kung saan na kinakaipuhan na mag-aksyon o mag-react ang mga empleyado. Sa iyong sinabi na magkakaigwaning signal na igwaning kasulog sa City Hall sa Pizza 22. Asin tig-adbisuhan niya na ang mga empleyado maliksi na magruluas sa building, pero bako man gustong sabihin ng mga makaskason. Maliksi lang, pero may ingat na magruluwas para iligtasan sa inyong buhay. Alagad, sa iyong pagtawanin doon na kung may maagihan sinda na sarong empleyado o nagkatirang empleyado na nadidismayo dahil ang tala susuffocate na ini sa aso o kaya dahil sa nervyos, dahil pagpabayaan, kundi sa inda dapat naagapan dahil ang buhay mahalaga daing tanto kung ini sa imong kaiwan o bako, pero ang importante sinda sa imong mailigtas. Yes. Ayaw po na pag-ibakwar, halimbawa, may naragihan ka na papusin ako. Na ito mo kaya, halimbawa yan, na-dismayo. Ito na-dismayo ito, gusto mo ipag-amili mo, iapot na pa yan, search and rescue. Nauna ko, pag nakarinig na siya, kita na mismo, kaya ako darap sa iya. Sabay na siya, paluwag. Sa iya man na sinabi tabi pa rin, Pio, na maski pa ang tao, sumidbid mo, Yan. nakaturotex kan sa imong agong. Oh. Iligtas mo magiraray na yan. Saka na magsurod yan, pagbuhay na siya, pag nailigtas mo. Iligtas mo nga, pero doonan mong todo. Ako ato mga pero doonan mong todo. Ang pag-alsa sa liog ng siya po. Tapos ibibusag duman sa... Ay, naka, sige. Bago yan, ang gusto niyong sabihin, yun na ito pa rin yun, maski pa makulog ang boat mo sa tawong iyan, Iyo, pag nahagihan mong namimiligro ang buhay, iligtas pa importante ang buhay, Yes. at obligasyon man yan sa lambang mamamanwaan. Roger. Kaya pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Joshua, medyo alanganin na po kita sa oras. Okay na yan sa imong pag-standby. Congratulations man tabi dyan sa Albay PPO sa pamamayo ni PD Cunanan. That's good enough. Naigo kita kan mga araw ka ng mga aktibidades nganing ang publiko is ma-inform kan trabaho kang police ang publiko ma-brief kung ano ang dapat na gibuhon kunigan ni mga araw ka na nangyaring kriminalidad. Tabi O, dyan yan nangyari sa Kapitolyo Provincial yung simulation na exercises kung sa kuyang pagraroom, the first of its kind yan na nangyari din sa Bicol kadaklan na mga exercises na nakukuhaan niya to is nahiling ito mga sa earthquake kasi ni Bapa, pero ini kakaibang klase. That's good. Sige, salamat kan sa ido paghinanyog amang Diyos ang magbantay tulos na masunod po si News Director Mark Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat and good morning. Sa indong nadangog ang programang Tingog